Qay o'rin deb o'ylaysan? Tashna bir emas. Al qay o'rin? Ну, примерно. Это 52. 52? Ага. Неге олай ойлайсың? Просто. Ну, бірінші орын бүч. Возможно, бірақ та это. Мен... Что? Ойнаған мен түшіне емес. Қалай, Алдияр? Қазір Алдиярды мектепке апарып тастаймыз да, Мадиярды алып қайтамыз. Мадиярдың бүгін вручениесі болады, өткенде конкурсқа қатысқан, Ақтөбе қаласында өткен. Так, Мадияр, келдік қой сен вручениеге. Республикалық конкурс шабыт конкурсында бірінші орын алған Қайрат Мадияр Данилұлын құттықтаймын. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан жансын халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Рахмет сізге, Айбеке. Осы Айбеке деген қызға келіп үйреніңіздер, мына неше түрлі инструменттер бар. Біз реклама жасап өттік сразу. Кәмпитерден алып келеміз қазір. Байлықтарыңызға алла нәсіп етсін, балаларыңыз биіктен көрініп жаңағы чемпион болсын. Бүгін міне біздің чемпион, бірінші орын алған медалі міне, алтын медаль и грамотасы. Ал енді Мадияр, мына жеңісіңді кімге арнайсың? Маған ба, жоқ малыңа ма? Жоқ, сендерге емес, екі апа мен екі атаға арнаймын сендерге. Молодец, міне осындай балаларыңыз биіктен көріне берсін. Бұл шабыт конкурсы Қазақстанның республикалық конкурсы болды. Фортепианодан ойнап, міне Мадиярымыз бірінші орын алды. Мадияр, чемпион болғанға ба екен ощущение? Күшті екен. Міне республикалық конкурс шабыт фестиваль шабыт дейді. Мә, молодец. Шабыт фестивалі республикалық конкурс награждается Қайрат Мадияр Данель ұлы. Мә, молодец. Жігіттер, жігіттер, биікке өрлендер, ел үшін, жер үшін намысты бермеңдер. Чемпион Қазақстана! Қарсы алыңдар, чемпион Қазақстана! Республиканский конкурс! Балаларың бірінші орын алды. Это че? Бірінші орын! Ура! Міне сендерге пицца, міне кәусар. Табамыз! Ура! Бірінші орын, республиканский конкурс, шабыт екен. Шабыт фестивалі аясында. Папа! Па! Дамир, бірінші орын алды, бірінші медалі. Бірінші жарысы, бірінші медаль. Мынаны донге есін. Пап, мынаны донге есін таланда. Аха. Етін, апа оны маған осын салып келген. Молодец. Ана, кәусар саған алып кепті Мадияр ана. Подарып берген ғой Мадиярға. Бірге бар, конфет бар, шыны бәрі бар екен. Молодец. Баласын бірінші. Ах, білік үшінмен, ақ найза үшінмен, қорғаған бабамның.